Karbiang pi pangtang nang ma Rat kachisong pangtang nang ma Kay sikete Karbiang long east west di mahasaw pihay nang ma Hemprig long liti Hemprig long liti Pini ke ladake Chinthong constituency long so arlo asong pini APSLC nilitum ladak parjapon edlo sengpon edlo lasi pini tarik troxy August 2023 ladak parjapon lo lasi ladak parjapon ke ladak so arlo ladak in tangkring pen APSLC along pinso kachisong along so arlo atum ta itang nang ji puse nilitum Central Women Working Committee ahin pen nilitum ladak LA la pen CC PS doan pen ahin pen nilitum chingrum iksi pinilitum ladak wang iklo nilihin penang pachini ke la hello APSLC atum ke la ke longle habar hapat ki han la pen ke asu arni pandring mesen nangjiring doksen nangjiku akimang ki do ko sipini arni la dak jinthong malong bang lo la pen ke la dak women wing nang ki sing la ke nilita ninga rong lo athema la haya alam akam longri longpat aphan kamatha pen ka chipiduk a joine si ladak pini arni alang litum bang ten women wing nang seng lo la sinilita la bangsuan mo arni sarni ke la bangsua SPLC songong si haidet pulote kaya tumring dokring ni dulongji la penke mo isu arni taring mesenji buka chini pensinil ni nenga chithe pensi la bangso kita dengdung lo